mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Koondise peatoetaja on LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Kas asi on kaitses? On. Asi on kaitses. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Tere ilusat reedet kõikidele jalgpallisõpradele. Täna on suur päev. Kui nädala eest oli veel üks suur päev, siis täna võime öelda, et võibolla isegi veel suurem päev, sest et naiste meistriliiga esimene mäng toimub just täna ja toimub just siin Sportland Areenal, kus siis lähevad vastamisi Eesti meister Tallinna FC Flora ning Tartu JK Tammeka. Võistkonnad ei ole veel väljakule jõudnud mõistagi, aga üsna pea on nad siia jõudmas, nagu näha natukene publikut ka siia tulnud, et kui siin enam vähem 5 minuti eest lugesin ära, et 14 pead on tribüünil, siis natukene rohkem on neid juurde tulnud, nii et seda ohtu vist ei ole, et pinkidel on rohkem rahvast kui tribüünidel, aga loodetavasti siis jälgib meid ka suur hulk vaatajaid Soccernet TV vahendusel. Sest et jah, mõistagi suure vutipäev täna kahtlemata on, sest et FC Flora on siin Eesti naiste jalgpalli valitsenud aastaid tegemist siis 5-kordse Eesti meistriga, kes siis hiljuti võitis ka oma 7. superkarika. Ja Tammekal ka siis tänavu plaan vähemasti
esikolmikusse jõuda. Pronksmedalid nad just kui noolivad. Ja eks siis näis, täna tuleb kahtlemata selleks selline hea avaldus ära teha, kui tahetakse ikkagi sinna kolme parema sekka jõuda. Aga noh, eks siin 90 minutit on veel ees ja vaatame, mis selle aja jooksul jõuab ära teha. Iga tahes nüüd näeme ka, et võistkonnad on väljakule jõudmas. Ja sealt... Nad tulevad siin kergeid vangerdusi on ka, aga noh, neist saame rääkida siis, kui lähme koosseisude juurde. Juba võivad ka siin teravamad silmad märgata, et Tammeka särkidel on siis ka sellised uutmoodi logod ja kirjad. Tegid nad siis sellist oksjonit siin Osta.ee keskkonnas ja seetõttu ka siis see... koguti raha selleks, et oma mängijaid rohkem tervetena hoida. Eks siis ja läheb siis kogu saadud tulu just siis ja selleks, et mängijaid ravida, hoida tervetena. Ja siin nad siis on avavooru koosseis. Keskel siis näha ka kohtunikud, peakohtunik Terke Kramm. Seda siis abistavad Karl Hans Meltsas ja Oskar Neeme. Näha ka Rahel Repkin, nagu ikka Tammeka kapten ja Flora kapten täna siis lisete Tammik, sest et esimene kapten Kristiina Tullus on veel vigastatud. Ja teda siis täna pole üldse koosseisus superkarikas ka. Noh, ta tegelikult pingil oli olemas, aga küll ei olnud mängu valmis. Ehk siis jah, ei kiirustata tema naasmisega. Ja kui muidu on olnud Siret Räävet ka siin kapteni rollis, siis täna on Pael ikkagi Tammikul usaldatud. Et see ei ole ka mingisugune päris ootamatu lükke. Et jah, ma arvan... Räämetil ei ole väga hullu, kui saab siis tiimikaaslane seda kapteni rolli täna kanda. Tundub, et võistkonnad vahetavad pooled ära, eks siis Flora ründab paremalt vasakule ja edame ka siis see vastu vasakult paremale. Et siin mõtteringid nagu ikka Tammeka üldiselt teeb need ringe koos varumängijatega, kus on siis ka treenerid ja teised ja Flora nagu näha ikkagi platsi peal neid viimaseid mõtteid jagamas. Aga jah, ilm selles mõttes ülemäära kevadine ei ole. Sest et 0 graadi peaks meil siin umbes täpselt olema. Väljak küll oli selline plus 11 graadi. Eks siis väljaku peal vast on natuke seal soojem olla kui siin võibolla väljaku kõrval. Aga noh, tasub ikka sinna jopesid veel hoida garderoobis ja mitte kuskil ära panna, sest et see Eesti ilm on meile nagu ta on. Aga võistkonnad on valmis. Tundub, et Terke Kramm samuti. Kohe kõva avavile ja läksime. Keter Saare paneb palli mängu, lükkab selle esimese hooga Siret Räämetile ja räägime ka siis koosseisud ära. Võtame siis Floorakad enne ette, väravas number 1 Viktoria Vihman. Võtame siis niimoodi, et on kolmene kaitseliin, number 11 Maarjas Haulep, number 30 Siret Räämet ja number 2 Jessica Oleksin ja äärte peal, parem ääre peal number 72 Marilis Illemäe ja vasaku ääre peal number 33 Kelli Rosen. Keskväljal number 8 Helina Tarkmeel, number 5 Karola Purgats, number 16 Jaanika Volkov ning kahene ründeliin nagu ikka number 61 Keter Saar ja number 59 Lisette Tammik, kes siis nagu öeldud on täna kapten ja nagu ikka peatreener Aleksandra Ševoldajeva. Ja Tammeka poolelt, kes on siis praegu kaitsmas seda Lillemäe tulekut väravas Keiti Kruusman.
kaitseliin paremalt number 6 Anne-Gret Kala, number 5 Rahel Repkin, kes on siis kapten, number 7 Eva-Maria Niit ja vasak kaitses number 15 Grete Kraus. Pool kaitseliin neljaseks märgitud number 10 Aleksandra Kelli, number 8 Renateli Mehevets, number 23 Valeria Liik ja number 17 Grete Õun ja kahene ründeliin number 11 Liisa Merisalu ja number 9 Kirke-Liis Lillemets ja peatreener Sirje Roops. Ja siin algus küll on pigem olnud nüüd natukene Flora mängida see pall. Aga tuleb siit Tammeka ka tegelikult väga korralikult pressi. Volkov jätkab edasi Rosenile ja nüüd natukene ruumi on tekkimas, paneb madala pallikasti ka, aga seal on Repkin kindlalt jaol. Oleksin, kes siis superkarikas tuli vahetusest sisse, sai selline 10 minutit mängida. Ja on siin ka natukene olnud erinevate traumadega võibolla väljas ja teda seetõttu ka siin natukene hoitud. Aga ja tundub täna on selline vähemalt alustamise vormis, kui Lillemäe läheb siit läbi ja tuleb esimene korralik löök ka ja sealt nüüd pudistab Kruusman. Selle peale paneb Lillemäe palli posti ja juba kohe alustuseks siin üks nurga löök. Kas tuleb Florale? Tundub, et mitte. Aga jah, Kruusmanilt, kes on tulnud siis Tammekas Saku Sportingust laenult, selline natukene rabe algus ja on vaja, et ta nüüd suudaks sellest toibuda. Ajab ka siin pigem mängijad kokku, mängib pikemalt. Ja tuleb sinna keskväljale see pall, küll Keter Saar esimesena jaol ja kohe kiire pall üle liini. Volkov otsib veel söötu edasi ja nüüd ei saa Tammeka sellest pallist kuidagi jagu. Ja ikkagi Flora on algusest peale surve peale pannud, nagu see neil ka tavaks on. Väga hea äärevahetus nüüd ja Merisalul on jooksuruumi. Uleksin tal vastas Merisalu. Hea konks, kas jõuab löögile ka ja jõuab. Ja siit vihmanilt ka oluline sekkumine, kui siit võetakse ikkagi suluseis ära. Pall jõudis küll võrku, aga suluseis seal oli ja no, see näitab ka nüüd ära, et mis jõud Tammekale on selleks hooajaks jõule tunnud. Liisa Merisalul muuses ka on naiste meistriliigas debüüt. Pole ta varem Eestis kõrgliigas mänginud. Mängis ta Soomes mitu hooaega. Siis jah, esimest korda just nimelt kõrgliigas on ta ka esiliigas näiteks mänginud. Aga jah, neile väljakutele pole jõudnud. Näeme ka seda Merisalu tulekut tegelikult väga hea. See on enesekindel konks. Ja sealt juba korralik löök ja vihmanilt hea sekkumine, otsustav sekkumine. Aga jah, jätku pall tõesti sinna suguseisu jõudnud Uuna jalale ja sealt just kui sahinat oli ka kuulda. Samal ajal Liik jäänud väljaku kõrvale ja sealt tundub tal jookseb ninast verd vähemalt, seda nina tal putitatakse. Just juures ka, kui siin Merisalus sai rääkida, siis tema ka mängib maskiga just seetõttu, et tal on ka nina katki ja lihtsalt see on selline nii-öelda tavapärane praktika, et hoida siin mängijate tervena või kaitse seda nina ja nägu, et sellise maskiga teinekord mängitakse. Rosen nüüd tagant läbi. Räämet. Oleb. Tammekul pall saab jätkata Lillemäele. Lillemäelt korralik pall kasti. Aga lööb selle, või senderdab selle natukene väravast mööda niimoodi, et jõuab ilma kaaslaste või Tammeka mängijate puuteta lihtsalt üle otsajoone. Aga jah, kui sai mainitud tegelikult seda Särg Joksjoni, tänu millele on Tammekal tänavu natukene teissugused särgid, sest sellega teinite 5801 eurot. Ehk siis jah, päris korralikult tegelikult abi saadi ja on seal erinevaid logosid. Eks jah, ühel hetkel saab ka võibolla sellist lähemat pilku neile särkidele heita. Aga jah, parem ei tea, et keegi oleks äraselt endale sponsorid otsinud.
igatahes väga-väga põnev ettevõtmine Tammeka poolt ja on üldse Tammeka viimastel aastatel juurde pannud, kui siin samal ajal nägime Kurgatsilt väga enesekindlaid võtteid. Aga jah, Tammeka pannud siin viimastel aastatel juurde, on neil väga palju oma noori. No, tänavu ka siis mujalt näiteks Valeria Liigi näol, kes on Florast laenult sellised häid lisandusi, täiendusi on. Merisalu läheb otsa löögile, aga ebaõnnestub see pall totaalselt. Aga ja Merisalu ka siin kontrollkohtumistes lõi kokku 7 väravat. Kuid jah, seal üks mäng näiteks 8-2 Vapruse vastu. No, oli selline mäng ka, et natuke tundus niimoodi, et pea kõik lõid väravaid, aga no, seda mängupilti täpselt ei tea, kuidas seal oli olnud, sest et, no, kaks väravat löödi Tammeka võrku ka. Nüüd siis tuleb see mängu esimene nurgalöök ära ja ikkagi Florale. Ja nagu ikka tark meel läheb seda palli toimetama. Ja kui siin sai superkarikast räägitud, siis seal ka tegelikult Floral need standard olukorrad ohtlikud olid. Just ka võibolla selle määra, et kui vastane ei suutnud, kui vastane isegi just kui sai need esimesed pallid endale Saku Sporting, siis noh, ei õnnestunud need palle korralikult ära klaarida. Aga vaatame nüüd, kuidas läheb siin nendel naiskondadel kõrge pall, tuleb päris sinna tagumise tsooni. Takerdub see pall mängetesse ja esimene oht vähemasti on klaaritud, samas jäävad sinised särgid päris sinna karistusalasse, noh, teavad, et seda tormi sealt nüüd veel tuleb. Saab nüüd tundub Lillemäe seal väikes obaduse ja jääb pikali. Palli nüüd muidugi välja ja ei löö Flora mängijad ise. Ja on nüüd jah, natukene pahased ka võib-olla Tammeka mängijad, et just kui nende rünnaku ajal see pall kinni peatati. Seda ka Floorakad ise teha, kui pall see nende valduses oli, aga no, esmatähtis on see, et Lillemäel oleks kõik hästi. Ja tundub, et füsioterapeut Maali Pruuli abi siin ikkagi praegu vaja ei lähe. Tundub jah, et saab ikkagi edasi mängida Lillemäe. Aga pall siin Tammekale peaks jääma ikkagi Annegret Kala seal. Saab seda kohe edasi mängida, samal ajal Flora saab oma liinid jällegi paika viia. Repkin ette poole kohe. Isene siis hea sööd sinna kaitsete vahele, aga lihtsalt mitte kedagi polnud sinna liikumas. Mehevets. Liik otsib tagasi Mehevets, aga see ei õnnestu ja nüüd Purgats väga enesekindlalt jällegi kohal. Tegemist ka siis selle mängiga, keda siin ka Flora HL vaates Sokkernet välja tõi. Ehk siis mängib kui vana kala, rääkis tema kohta Kristiina Tullus. Ehk siis jah, ei ole Purgatsil palju minuteid kõrgliigas all, sest et jätis eelmise hooaja lihtsalt vigastuse tõttu vahele. Muidu olnuks neid mänge, usun küll ja veel, vähemasti ka vaadata seda, kuidas ta on praegu mänginud ja teda on usaldatud. Samal ajal tark meel paneb nüüd madala palli kasti Lillemäe, tabab seal mängijaid. Aga uuesti tark meelel võimalus pall kasti panna ja nüüd jääb see natukene madalaks. Liik. Ja noh, ikkagi Flora surve on praegu võimas ja 10 minutit, noh, pigem on kulgenud ikkagi seal Tammeka poole peal, kuigi saame just kui nii väita, et Tammeka on saanud võrgu ka sahisema, aga jah, see oli suluseis ja noh, selles mõttes siin mingisuguste varri olukorda näiteks ei olnud, et just kui värav võeti. Ja jah, naiste meistriliigas videokohtuniku ei ole. Uleksin tagant läbi, Vihman. Uuesti Uleksin. Ja ei otsita praegu selliste variante ette poole. Kui nüüd Räämetilt natukene sammud kõrgemale. Saulep. Ja näpab Lille või vabandust Merisalu selle palli sealt vahelt.
küll aga seda jätku sealt ei leidnud. Volkov. Natukene trikke ka. Tark meel. Jällegi näeme, et vaatamas kuu ja kellele, just kui Rosenil ruumi on, aga takardub see pall enne sinna mehevetsa. Saar, Tammik, jääre peal on ruumi. Ja Flora on nüüd viimasel ajal mänginud just kolmese liiniga, mis jätabki sinna äärele teinekord selliseid häid taskuid. Ja kas tuli siit penalti? Kas oli siit käega mäng või midagi sellist? No seda kordust vaatame ka nüüd kohe üle, aga ega seal keegi midagi vaielda ei taha tundub. Ja on Tammik ise pallid, aga ja nii on. Iga tahes jahlis ette Tammik on valmis ta lööki suuritama. Ja no vaatame. Iga tahes siin 13. minutil on Floral võimalus ette minna. Lise ette Tammik ja Keiti Kruusman võtab selle palli ära ja väga, väga hea toimetamine Kruusmanilt küll. Kas rikkus see nüüd Kruusman reegleid ja kas tuli enne joonelt välja, no vaatame nüüd kõigepealt see penalti olukord tundub, kui siin Tammik ja ei tundunud mulle, kas seal pigem mulle tunduks, et läks see pall seal rohkem kõhupiirkonda või väike küünarnuki puude seal oli, selle ühe nurgalt on keeruline öelda, aga uuesti igatahes Tammik palli taga ja paneb selle palli nüüd kindlalt võrku teise nurka ja 13. minutil läheb Floraste mängu juhtima. Võttis Kruusman küll esimese penalti ära, aga astus vist siis joonelt üle ja pidi või sai Tammik uue võimaluse. Ega taas, võibolla sellist algust me küll ei oodanud, sest et päris lihtsalt tuli see olukord nüüd, vaatame. Kruusman seal joonel praegu vähemalt on. Äärekohtunik, nagu näeme, seal Kulli Pilugan jälgimest olukorda. Ja nüüd siis kas natukene astus ette poole. Ühesõnaga siin pole rohkem midagi aja oluliselt rääkida, sest et Flora läks mängu juhtima. Ja vaatame, kuidas Tammeka sellest võiks toibuda, kuidas Flora selle arvelt võiks edasi minna. Igatahes Tammeka surve praegu on selline väga korralik praegu. Ja nägime ka siit seda penalti olukorda, kus Tammik siis selle valli võrku saatis. Ja Tammikul ka on neid penalteid talt, või on neid penalteid väravahid ära tõrjunud. Nüüd sai selle teise palli vähemasti võrku ja alustab Flora väga, väga hästi seda hooaega. Nüüd see on väike viga Lillemäe vastu. Räämet, Uleksin. Ja ei hakka tagasi Räämetele lükkama, siin natukene tuli Lillemets vastu. Aga jah, Tammik mullu oli Flora parim väravkütt 36 tabamusega. Oli seal Emma Treibergile mõned rohkem. Ja selle arvelt siis Tammikule seda esikohta ei tulnud, küll aga oma klubi seest tuli see esikoht. Ja nii palju ka öelda, et Tammeka parim väravkütt oli Aleksandra Kelli, keda siis teame ka tema endise nimega Aleksandra Orlova. Aga jah, nüüd siis hiljuti muutis oma nime ära ja nüüd siis katsume meeles hoida, et siin vale nimega igasest kutsuma ei hakkaks. Volkov, Saar, edasi Volkovile. Uuesti Saar ja kombineerivad hästi siin. Ja sealt ei õnnestu läbi murda küll, aga õnnestub nurga löök teenida. Ja siin esimesed veerandtundi tõesti pigem on olnud selline, mis Florale sobib ja Florale meeldib.
igatahes sinna penaltipunkti ja 16 kasti vahele pandud. On pall nüüd kastis. Rosen proovib. Takardub pall seal nüüd mängijatesse ja kas nüüd õnnestub Tammekal tulema hakata? Tundub, et mitte ja sai nüüd keegi seal kastis obaduse ikkagi ka ja lõpuks peatab Terke Kramm selle mängu kinni. Ja on vaja siin arsti ka nüüd Anne-Gret Luks, füsioterapeut. Läheb siis pikkade sammudega vaatama, kuidas saaks abiks olla. Nüüd seal tundub, et asi ikkagi vist natukene tõsisem. Aga sai ikkagi Lillemets seal ennast püsti aetud. Peab ta küll jah, korraks väljakult ära minema. Sest jah, arst ju väljakul käis ja kuna polnud kaardi olukord, siis tuleb jah, korraks joone taha minna ja usutavasti ikkagi Lillemets tahaks pakkuda, et tuleb väljakule tagasi. Saab oleb samal ajal juba viimas Florate uuele rünnakule Lillemäe. Tammik. Tagant läbi. Rosen. Tullakse talle seal vastu, kala oli vastas. Ola siis ka kahtlemata väga noore ambitsioonikas mängija, kes kuulub ka U17 koondisesse, kui sinne Lillemäe paneb pallikasti ja see on kindlalt Kruusmanni saak. Ja tuleb pingelt ka Siire Roopselt info, et rahu. Et ei ole tõesti vaja kiirustada selle pallimängu panemisega, sest jällegi Flora mängijad on pigem üleval ja olid siin valmis sellele pallile kohe reageerima ka, nii et pigem jah, võtab selliselt rahulikult ja paneb sellise mõnuse palli siin õhku võitluse peale ja lõpuks Purgats. Ikka Purgats ja tagant läbi. Ja näeme, tundub siit seda olukorda, kus siis Lillemets kas viga sai või siis ikkagi siin palli välises olukorras, kas sai Saarelt mingisuguse obaduse ja kas seal kontakti pealt käega kuidagi sai. Oleksin. Vihman. Purgats tulnud siia täitsa äärde. Ehk siin jah, Flora mängijad. Neil on üle väljaku siin igal pool. Selline vabadus on neil ikkagi selgelt antud. Näeme ka Tammik siin päris keskväljal. Ja samal ajal Volkov sinna päris tipu ründaja kohale läinud kui Liisa Merisalu. Leiab eespoolt Lillemetsa peaaeg üles. Aga eks need on need kohad, millele Tammeka siin panustada proovib. Eks siis need kiired jalad seal ründafaasis või ründeliinis. Ja nüüd sai Kelli päris valusalt vastu jalgu ja oli seda korgi klõbinat siiani kuulda. Lepivad muidugi Volkoviga põhimõtteliselt ära ka. Igatahes jah, rohkemast Volkov niimoodi üle piiri astuda ei tohi. Vähemalt midagi sellist Terke Kramm tõenäoliselt võiks öelda. Reepki nüüd igatahes palli taga. Korralik pall päris sinna värava alla läheb.
aga ei jõudnud Tammeka mängijad ise sinna esimesena kohale. Nii kõdas hea pall see oli ja sealt mingisugune äike jalake pihta või peanupuke. Ja võinuks siin miskit muud olla kui see, mis meil praegu on. Ühesõnaga Flora tulemas, räämet. Rosanil küll käed püsti, et sööda siia söötu veel ei tule. Rosen, Burgats. Ja tagant läbi. Eks on Floral ka muutusi olnud kahe hooaja vahel. Kui siin sai natukene mainida näiteks Burgatsi naasmes, siis pingil ka olemas oli selle palts, kes siis oli 2 aastat enam vähem vigastuspausil. Et oli tal muresid põlvedega ja olid see need tõsised põlvevigastused, mis siin ikkagi mängijaid maha noolivad, kui siin õnnestub Tammekal see pall võita, aga mitte küll kauaks. Ega tahes jah, võistkonnast on lahkunud näiteks Keti Umpu, kes on siis Saku Sportingus, kuigi jah, temaga ka siin võibolla eelmisel hooajal nii palju arvestada ei saanud, sest et ka olid tal erinevad mured ja ei ole ka tegemist täna enam kõige noorema mängijaga, eks siis paraku tervis teinekord teeb siin oma tööd. Küll aga on ta Sakus olemas ja on seal ka Tali turniiril näiteks mänginud superkarikas, küll temaga arvestada ei saadud. Jah, ei olnud ta selleks päris niimoodi valmis, küll aga usutavasti ikkagi hooaja jooksul võiks teda Saku särgis näha küll. Rosenelt igatahes palli ette poole, Volkov tagasi Rosen. Ja just kui seal käsi tõuseb, et söötu leida võiks, igatahes kombineerivad. Rohe särgid seal vastase karistusalas ja nüüd tarkmeelelt korralik löök, aga liiga keskele. On siis Floraga liitunud ka näiteks Kaisa-Triin Arike, kes siis samamoodi pingil on olemas. Tal siin ka väike trauma oli ja superkarikas seetõttu eemale jäi. Küll aga tundub, et nüüd võiks olla selline, et võiks väljakule astuda küll. Egle-Eliise Kurg samamoodi Floraga liitus, aga jah, temal siis on sellisem natukene tõsisem vigastus ja pole veel teada. Ja ta võiks Flora särgi selga tõmmata ühe korral, noh, ta on seda saanud teha. Ja aasta lõppu turniiril mängida sai. Ja Flora siis eelmise aasta lõpus selle karika ka enda nimele võitis. Samal ajal Lillemäe seal leidis räämeti uuesti üles. Volkov, Burgats ja ette poole minnakse. Uuesti Volkov ja ei saa siit läbi nende liinide seda söötu leitud. Lillemets. Ja noh, praeguse põhjal poole kumbki peatreener tegelikult rahul sellega, mis väljakul toimub, et tuleb siin erinevaid juhtnööre näpunäiteid ja sellise võibolla natukene kas just kurjemaid sõnu, aga tõsisemaid sõnu, mida peaks paremini tegema. Sai muidugi Volko kiita ka selle peale, et sa palli kätte sai. Aga jah, see on ikkagi aru saada, kui esimeses mängus on sellise vajaka jäämisi, noh, Flora kohta päris nii ei saa öelda. Nemad on ka näiteks Balti liigat saanud siin mängida, eks siis nii-öelda neid mõisa peale mänge või selliseid punktimänge on tegelikult juba olnud. Kui siin Tammik otsimas löögi kohta, aga jah, Tammek ka olnud või mänginud siin taliturniiri mänge vaid.
Uusmanilt jälle nüüd pikem pall ette sinna Merisalu pea peale. Ja õnnestus pikendada ka. Aga jah, tippuründ veel teine kord on keeruline. Et kui sa neid palle seal pikendad, siis kui oled kõige kõrgem mängija lihtsalt, siis kellel sa pikendad. Et need ristliikumised peavad ikkagi paigas olema lihtsalt. Et siin napilt jah, Lillemets selles eelmises olukorras siin olukorda ei jõudnud. Aga need on ka need väiksed kohad, kus saaks veel natukene juurde panna. Aga jah, iga tahes oleme siin juba selliseid häid vastasseise näinud ja siin sunniti ka vihmani eksima. Et kas või Lillemets räämet tuua, mis on ka selline põnev, et mõlemad mängijad sellised jõulised on ja ikka õlgõla vastu on sellised head duellid. Nüüd siis seal out Tammekale päris seal karistusala lähistel. Liik tagant läbi nüüd seal kombineeritakse. Aga läksid mõtted võibolla pigem sõlme mehevetsalt nüüd. Selline pealelöök tundus oli pigem jah, see oli selline, et ette poole ära. Räämet hakkab vaikselt seda palli uuesti liigutama. Räämet siis ka tõenäoliselt peaks olema see mängija, kes vähemalt mullu teenis Flora eest kõige rohkem mänguminuteid. On ta selline kaitseliini kindel tugitala. Siin see mehevetsa olukord. Põrkas ikkagi selgelt väravast mööda. Et seal mingisugust erilist ohtu küll ei olnud. Aga jah, ega siin kui tahta norida, siis natuke saaks mingites olukordades võibolla tempot ka juurde kruttida, et Loora võtab pigem rahulikult neid pallide mängimisi altpoolt üles poole. Nüüd Urgats Repkinil vastas. Ja Urgatselt te pall kasti ka ja nüüd natukene nüüd seal Kruusman pudistab, aga teise palli püüdis kinni. Ja natuke oli võibolla selline, et rahulikult tuldi samas. Olukord väraval oli ikkagi väga ohtlik. Kala. Vaatame nüüd rahulikult kuhu ja kellele. Näeme ka, kui hästi Purgas tegelikult selle eelmise olukorras rahulikult keeras maha ja siit see pall tõenäoliselt ei näinud ta Kruusman seda palliga juba seetõttu lihtsalt, et see duell seal värava all, kuhu ka Saar proovis ennast sättida, varjas seda vaate välja lihtsalt nii palju. Liik mõllama seda endise koduklubi vastu. Või põhimõtteliselt nii-öelda ei saa võibolla ka endise koduklubi vastu öelda, kui ikkagi nii-öelda mängihõigused ikkagi Floras on. Samal ajal läheb hea palli ette ja Liisa Merisalu on kiirem ja kas paneb selle palli võrku ka ja paneb. Ja 31. minutil on viik majas ja Liisa Merisalu tervitab naiste meistriliigat väravaga. Ja on muidugi rõõm seal Tammeka pingil ikkagi ääretu, sest et ei ole see mingisugune tavapärane nähtus, kui Tammeka lööb Florale väravaid, tehti seda eelmine aasta viimases mängus juulikuus ja enne seda, kus juures 2015. aastal naiste meistriliigas siis. Ehk siis on olnud vahepeal päris suur värava põud, aga näeme, et hakatakse vaikselt seda lukku ka lahti murdma ja näeme seda kordust. Võttis Lillemets selle palli vahelt ära kellilt väga hea sööt ette. Liisa Merisalu oli kiirem kui Vihman ja sealt terava nurgalt pani Merisalu selle palli võrku. Ja tõesti ei olnud see kõige õnnestunud välja tulek. Jätis Vihman selle arvelt ju värava täiesti
täiesti tühjaks ja noh, vähemalt proovis seal päästa, mis ta päästa sai, aga noh, sellises olukorras on see lihtsalt paraku väga raske. Aga noh, Floral on selle arvelt nüüd kahtlemata natukene kiirem. Samal ajal noh, tund aega minna ja samal ajal muidugi Tammekal ka. Ma arvan, võiks ka kiire olla, sest et nende sihtide juures ja selle juures, noh, mis praegu toimub, ma arvan, võitu võtta, noh, muidugi võiks. Aga noh, vaatame, Tammek. Ette poole seal kohe minna ei saa, samas auti ikkagi Floral. On peaga vahel. Ja suru võun, see on hästi. Muidugi vasakul äärel Rosen päris üksinda on. Ja seda tsooni seal otsitakse ka, kala nüüd peaga vahel. Purgat siin jätkupall. Ja sööd kasti, seal küll mitte kedagi Floorakatest ei olnud. On nüüd Floral tõesti ikka natukene kiirem olnud, Tammekult otse peale löök. Aga jah, krutitakse see tempot siin selgelt peale. Muidugi Flora jaoks ka super karikas näiteks jäädi Sakule avapoole, aga 1-2 alla. Ehk siis on siin Flora ka saanud tegelikult sellist head vastupanu ja no, tahaks tegelikult pakkuda, et mingis mõttes on see ka selles mõttes no, kas just nauditav, aga nagu hea ma arvan, kui hakatakse julgemalt vastu, et kui on siin olnud ka mänge, kus no, Flora võtab no, kas või ka Tammek vastu eelmisel hooajal 8-0 võidu, siis no, selline mäng suures plaanis nii väga võibolla ei arenda kui sellised tasavägisemad vastasseisud. Muidugi jah, kindlasti on tore ka väravaid lüüa kahtlemata. Aga jah, rohkem panevad proovile ja sellise pinge all kas või sellised praegused mängud ja kas või selline seis, mida me tablool hetkel näeme. Kala nüüd palli taga. Kasti selle tõenäoliselt riputab, seal kõik jõud on. Tuleb korralik pall, muidugi Leksinil esimest tsooni ja tema jaoks on selline pall, selline, mida peaks hommikusöögiks rahulikult süüa. Muidugi kõhtu sellest täis ei saa. Samal ajal Volkov tuleb rünnakule, kala tuleb nüüd kiirusega sappa ka. Volkov saab muidugi enne pallist palli ettepoole saadetud. Tammek nüüd, Repkin tal vastas. Tammek, Purgats, ei jõua selle pallini väga hästi, kui siin Volkov leiab uue sööduga Tammeku ja seal olukorras oli suru seis. Ja siin jah, Kruusman pidi ise käima seda palli toomas. Sest küll jah, pallilaps seal just kui näha on, aga ju jäid nemad ka seda mängu nautima. Repkin nüüd vaatab kaua. Lõpuks otsustab sinna tsooni selle palli vanna, kus oli kaks Flora mängijat. Ja nüüd hea palliga proovis Saar Tammikut üles leida. Et siin jah, selliseid väiksed vajaka jäämis just kui on. Volkov. Umasti Volkov tagant läbi. Ei natukene pikaks see puude Saulepil. Aga noh, pall ikkagi siin Flora valduses. Ja Flora siin ka, kui enne sai öeldud või mainitud, et vahepeal on karikaid võidetud, siis saalikarikas on ka nende käes. Nii et ei tule praegu pea ühtegi karikat.
just siis naiste võistlussarjades, mis ei oleks Flora käes. Tark meel. Saulep. Ette poole nüüd ja võidu jooks seal ja Lillemäe pani natukene võibolla seal, et käed selga. Oli seal Greta Kraus, kes natukene muru peal ära käis. Tammik tuli sealt survelt välja nüüd Räämet, kes proovib löögi kohta ja leidis seal just kui löögi koha. Aga see pall värava nii ei jõudnud, olid seal enne sinised jalad vastas. Aga jah, siin Flora on pannud hea surve peale. Ja võetakse, tundub kas sealt viga ära. Natuke jah, võibolla sekundike hiljem see reageerimine või reaktsioon tuli. Aga jah, sealt tundub Tammik võiks oma vasaku jalaga keerutama minna. Tarkmel läheb ka seltsi. Ja tundub jah, et Tarkmel ikkagi sinna palli juurde jäi. Tammek ka samal ajal ei jätnud kedagi ette poole. Ja Saulep see on võimest kõige viimane väng. Küll aga Tarkmeelelt päris sinna värava peale, Kruusmanni peale see pall. Aga jõudis Kruusmann seal teise olukorda sisse. Ja kohe kiirelt pall mängus ka Repkin. Kelli. Läheb seal purgast seal seljas. Ja saab purgats palli kätte ka ja Volkovil keerutamise koht just kui oleks ja leiab liini tagant Tammiku üles kanna söödud. Ja mängitakse see olukord küll üle seal. Ja sealt võibolla võinuks Tammik ikkagi juba ise proovida. Või lihtsalt lootis Lillemäe, et see kõks on natukene rõrgem, aga siin nüüd natukene sumovõtteid. Endiselt tiimikaaslased seal. Muidugi patsu seal ei lööda, ära ei lepita. Aga võibolla pole see ka siin esmaa tähtis. No vaatame nüüd. Volkovilt see pall tuleb väga hästi mõõdetult ja sealt Tammik. No jah, keeruline koht, ega Lillemäel oli seal ju mängija peal. Õun oli seal kohe olemas. Et ei olnud võibolla see õige otsus selles olukorras. Aga jah, tipphetkede videotes jälle midagi juurde siin see sumovõte. Aga jah, siin natuke rohkem kui 5 minutit meil praegu minna. Ja teise jätkuvalt 1-1, muidugi teine poole ka veel ees. Ja selle ajaga jõuab teha nii mõndagi. Olkova tagasi Uleksinile. Saulep. Tammik. Uuesti Uleksin ja natukene nüüd ruumi siin vasakul äärel on, aga ei hakka Oleksin seda ruumi siin ise ära kasutama. Tark meel. Tammik. Saar. Ja mõõda paremat tähelt, jah, pigem on tuldud siin täna. On see ikkagi selgelt ründava määr Floral täna. Sest jah, ei ole vasakul äärel.
Kelly Rosen neil on ja nüüd otsustab siis peakohtunik, et käis see pall ikkagi üle otsajoone. Ja tuleb siit poolele siis nurgalöök, ega jah, see hääletamine käis ja noh, tõusis see lepp siis, kui ta tõusis. Ja sõnaga jah, Tammekal pole ühtegi nurgalööki veel. Floral neid peaks olema neli või siis vähemasti neljas. Tark meel, jälle madalalt. Esimese tsooni sinna Lillemäele ja Lillemäe annab nüüd Tarkmeelele uue võimaluse. Seal Uleksine lavandust pea peale ja suunab natukene väravas selle palli nüüd ikkagi mööda. Aga jah, Uleksin on kahtlemata see jõud, see peanupp, mida nende nurgalöökide olukorras otsitakse. Kruusmann proovib mehevetsa palli pikenda, see ei õnnestu, pigem paneb natukene oma värava poole selle palli tagasi. Aga noh, Kambakesi seal Tammeka võitleb selle palli nüüd oma karistusalast eemale. Liigilt väga hea sekkumine nüüd, isenest Merisalu olemas, aga liik kohe seda söötu ette ei leia ja nüüd mängis selle olukorra natukene üle. Volkov ja liikumine nüüd Lillemäelt. Ja jõuab sealt kas karistusalasse ka kahek Eesti on sinised särgid vastas. Lillemäelt hea konks pall kastis ja sealt lööki ei tule. Igatahes jah, 43 minutit mängitud. Kindlasti need garderoobi minutid siin käimas. No selle tundega, selle praeguse tundega, ma arvan, Tammekale väga meeldib sinna riietusruumi minna. Florale, noh, see vastu kindlasti mitte. Kala nüüd lööb pallist mööda ja see võib olla selline päris paha eksimus siin. Rosen koolitab siin natukene purgats, tuleb ka seltsi. Proovib palli kasti panna seal Kelly vahel. Tehtib oma keha niimoodi vahele, et saab Tammeka sellest pallist jagu. Uleksin nüüd Volkov. Saulep. Viimane minut käimas, siin lisa võibolla tuleks ehk minuti jagu. Just selle Lillemetsa tohterdamispausi arvelt. Kruusmann ikkagi pika kasuks otsustab ka sel korral. Liigelt hea natukene selline väike pikendus, aga jah, ei võida Tammeka seda palli. Ja lõpetab Terje Kramm ikkagi esimese poole ja siit sellega ära. Flora ja Tammeka nagu näha on siis viigi seisul 1-1 selliste või sellise skooriga minnakse siin vaheaja jutte rääkima. Ja ta siis esimene poole oli ikkagi enam vähem selline Flora käes rohkem küll. Aga ma arvan, ei ole Aleksandr Ševoldajeva ülenud staff ja ka tegelikult mängijad usutavasti rahul sellega, mis siin toimus. Ja Sirje Roops pigem arvan saab rahul olla küll, aga ka siin, kuna ei ole Tammek olnud selles olukorras, et sa lähed poole pausile olles Floraga viigiseisus, siis tuleb seal ka, ma arvan, neid mõtteid niimoodi seada, et mängijatel
ei tekiks kuidagi noh, mingisugust sellist hirmu. Aga eks me siis näeme, mis teisel poole ajal saama hakkab igatahes teeme siit väikese pausi nagu ikka. Mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Koondise peatoetaja on LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Kas asi on kaitses? On. Asi on kaitses. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus.
Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet, alati mängus. Kas asi on kaitses? On. Asi on kaitses. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet, alati mängus. Koondise peatoetaja on LHV Pank. Suured asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet, alati mängus. Kas asi on kaitses? On. Asi on kaitses. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Go Duster!
Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. No nii, tere tulemast tagasi käimas siis naiste meistriliiga avavooru esimene mäng. Algamas siis kohe teine poolaeg FC Flora ja Tammeka vahel. Ja nagu näha, avapoolajal paremat ei selgunud. On ka variant, et ka terve mängu kokku võttes seda paremat just kui ei selgu. Aga no. See selgub siin enam vähem 45 minuti pärast. Igatahes, jah, no arvata on, et kui sa noolid oma kuuendat meistritiitlit, siis viigiga hooaega alustada ei taha. Ja no Tammekal see vastu on selline põnev tõestamise koht.
et kuidas siin teise poolajaga hoida asju sellisena, et asjad ei läheks käest ära. Igatahes tundub praegu see hooga, et vahetusi ei ole tehtud. Aga kui siin mängijad enam vähem positsioonidel asuvad, siis saab selle üle kinnitada ja tundub, et nii on. Ühesõnaga vaatame siis, mida see mängu teine poolaeg meile toob. Ja läksime uuesti, nüüd siis jahta ammeka korrite pall mängu panna. Ja tullakse mööda oma vasakut äärt siit vaikselt. Natuke nüüd jääb kohe ammeka surve alla. Lillemäe, kas paneb palli kasti, nüüd paneb. Ja see on esimese tsooni, mis oli kindlalt Kruusmanni poolt valvatud. Igatahes Flora koosseis väravas Viktoria Vihman. Kolmeses kaitseliinis Maarja Saulep, Siret Räämed, Jessica Leksin, äärte peal vasakul Kelli Rosen, paremal Maridis Lillemäe, keskväljal just haiget saanud Jaanika Volkov, Karola Purgats ja Helina Tarkmeel. Ja siis ründes Keter Saar ja Lisette Tammik. Samal ajal saanud seal tundub Eva-Maria Niit natukene liiga. Ja Tammeka koos seis siis Keiti Kruusmann väravas kaitseliinis Anne-Greet Kala, Rahel Repkin, Eva-Maria Niit ja Grete Kraus. Pool kaitses Aleksandra Kelli, Renateli Mehepets, Valeria Liik ja Grete Õun ja ründes Liisa Merisalu, kui sinne Renateli Mehepets sai peaga vahele ja ründes ka Kirke-Liis Lillemets. Oleks see nüüd, ei lähe löögile. Tegi niivõrd hea konksu, et jäin ka mina siin uskuma. Kui siit tuleb hea läbi sööd, Tammik värava peale ja nüüd ei saada seda palli seal võrku ja paneb. Oli see Jaanika Volkov, kes selle palli võrku saatis, kui ma nüüd ei eksi. Ja on nüüd Floral taaskord see edu käes. Ja noh, selle saab küll ikkagi sinna garderoobi väravaks liigitada. Sest et tuldi ju just pausilt ja ei suutnud Tammeka nüüd sellest edust ülemäära kaua kinni hoida ja nüüd oma jälle siis hakata taga ajama. Vaatame, Merisala paneb uuesti palli käima. Niit Raus ja näeme seda olukorda kordusest ka. Tammiko poolt see esimene pall tuli, jätleks saarest ka mööda. Ja siis Volkov oli õiges kohas olemas. Ja pani selle palli võrku ära. Kruusmanni käes samal ajal pall. Ei kiirusta selle lahti mänguga. Mehevetsalt ette poole. Merisalu ikkagi on floorakad takjatena küljes. Tagant läbi Uleksin. No, kui siin sai võibolla mainitud ka eelmist hooaega, eelmise mänge, siis eelmisel aastal hooaja avamängus siis võitis Flora 6-0. Ja teine mäng läks 8-0 ja viimane mäng siis oli 1-5. Oli see juuli 6, siis löödi enam vähem, noh natuke hiljem küll, löödi see naiste meestriga tabel pooleks ja sinna alla poole Tammeka jäi. Oli see muidugi lõpp seal päris põnev, sest et Tammeka jageles seal noh, konkreetselt viimase sekundini Tabasaluga, kes siis mullu mängis esimest hooaega kõrgliigas ja seal viimane mäng just nimelt ka omavaheline mäng otsustas, kes siis saab ülemisse nelikusse ja kes jääb alla poole mängima ja seal kui mängule mindi nii, et kahe punktiga juhtis Tammeka, siis jah, Tabasoluselt võidu võttis ja sinna tabel üles otsa jäi ja Tammekale siis jäi viies koht mullu. Tänava muidugi naiste meistriliigas läheb sääraselt, et tabel lüüakse niimoodi katki,
et esimesed kuus mängivad omavahel veel läbi ja tagumised kaks siis mängivad esiliiga kahe parema naiskonnaga ülemineku mänge. Ja noh, kui siin üldse natukene veel rääkida, mida siin hooajal võib-olla juhtuma hakkab, siis nii palju saab ära öelda, et on tulnud esiliigast Viimsi, kes siin ka tegelikult taliturniiri mängudel näidanud korralike tulemusi mänge võib-olla nii hästi hinnata ei saa, kui siin need mängud teinekord väljaspool Tallinnat toimuvad muidugi, kui on seal kohalikel on hea neid mänge vaadata. Merisalu samal ajal loomas jälle teravust, aga selle sööduga natukene eksib. Aga ja Viimsi ka ei ole tulnud niimoodi, et oleks seal taliturniiri mängudega näha, et on võib-olla madalamalt tulnud sats ja ei ole päris võib-olla kõrgliga tasemel. Et jah, ühtegi kaotust nende mängudega seal ei saadud, mängiti näiteks ka Tammekaga, kellega mängiti 2-2 viiki. Küll seal jah, kuuldavasti oli teine poolek päris keeruline olnud ja maakeele võiks öelda, et toimus seal väikene bussiparkimine. Aga noh, teine kord tuuakse tulemusi ka niimoodi ära. Sa oled pilt süd natukene nüüd paha puude, aga lappis ise olukorra ära ka. Lillemäe uuesti Saulepe, siin tegi Saulep nüüd sellise põneva trikki. Küll aga ise ka ei jõudnud sellele trikile päris järele. Kraus mõõdab nüüd kaua. Jälle ette poole see pall, üldiselt need pallid kipuvad kukkuma sinna Flora kaitsetele. Aga üks selline hea täpne palli ette poole. Ja sealt see välja Merisalu jooksu pista ja seda oleme näinud, et kui Merisalu saab jooksu pista, siis võib pahandus olla küll. Tammik tagasi Volkovile, sealt ei saada palli kätte ja nüüd Tarkmel jälle sätib ennast nõnda hästi vahele. Et säilitab palli rohesärkidele. Lillemäe. Ja sakutab selle õun ka teda natukene, aga Lillemäe, et seda oluliselt ei häiri. Pall kastis. Ja jõuab ikka küll otsajoone. Volkovilt ei tule palli kohe kasti. Tammik nüüd, kas paneb värava peale. Ikkagi tsenderdab sinna esimesse tsooni. Proovib uuesti. Aga jah, see pall jäi nõrgaks. Aga jah, nii palju ka naistemeistri liigast, et tänavu on siis meil ka uutmoodi ühend naiskond. On jõud ühendanud Pärnu Vaprus ja Viljandi Tulevik. Eks siis, jah. Just kui on mängus kõik naiskonnad, kes olid ka mullu mängus, välja arvatud siis Suure Jaani, kes siis oli ju tulevikuga ühend naiskonnas. Nemad on nüüd sealt tänavusest ühend naiskonnast just kui välja visatud, kuigi eks seal Suure Jaani mängijaid ikkagi võistkonnas on. Aga ei teagi, kas on võimalik ka teha kolmest naiskonnast koosnevat ühend naiskonda. See nüüd on selline muidu põnev tehniline küsimus. Repkinelt on natukene ebaõnnestunud pall, küll ikkagi mehe vetsale jala peale. Jätku sealt ei tulnud, Tarkmeel kohe kiirelt Lillemäele jooksu peale ja Lillemäe näitab kiireid jalguga siin Krausil ka. Ei jää need jalad oluliselt alla. Tarkmeel. Et kaesti seal purgatselt jätk ja seal räägitakse või näidatakse, et just kui sulu seis. Sellest nüüd tolku pole, sest et võitleb Tammik seal oma survega välja teise poole ja teise nurgalöögi.
ja vaatame ka, kas sa olisid hinnata, suruseisu siin nüüd ei olnud tõesti. Aga uuesti pall juba kasti, see Keter Saar, kes lõi superkarikas kübarad rikki. Üks avamus seal just kui õhus oli, alguses läks ta Kelli Rosenile, aga kuna Saar sai seal ikkagi viimasena selle puute, siis kübarad rikki sellega endale tegelikult kirja sai. Täna veel pole skoori teinud, aga siin aktsioonis oli. Aga tahes, noh, kahtlemata siit midagi ta nüüd noolib. Kas siit olukorrast ei tule veel midagi? Tark meelel pall tagasi. Purgats. Pehme pall, hea kaarek, kas seal tuleb? Ja ikka on Tammekal häda ja löövad ise ka selle palli natukene hooletult pigem sinna õhku. Ja vannakse Lillemäe nüüd seal murule. Ja vilistatakse sealt see ära. Ja see on nüüd küll võiks arvata Tammikule selline hea keerutamise koht. Näeme ka siit Lillemäe läks. Ja noh, pani ikkagi hõundale seal konkreetselt jala ette, et see on vaidluskohta ei ole. Tammik nüüd mõõdab vast siin pilguga kuhu ja võibolla killele, aga võibolla ka otse värava peale. Iga tahes nüüd tagumisse tsooni sealt. Kas oli seal... Kas võis olla Volkov, kes sinna palli peale läks ja natuke liiga sai? On seal ka Tammeka mängetest keegi jäänud istuma. Ja tundub jah, et Tammeka mängetel seal suurem mure on. Vaatame nüüd. Kas oli see Annegret Kala, kes seal kuidagi, kas sai seal jalapiirkonda või kuidagi Volkovilt käega seal pöörde pealt. Ega ta jah vajab siin väikest tohterduspausi. Et noh, selle korduse põhjal noh, põsed seal just kui natukene koos käisid. Et jah, pigem ikkagi seal näopiirkonda pigem seal vaadatakse. Aga jah, tundub, et ajas ikkagi kala ennast seal püsti. Samal ajal siin muidugi ka pall mängus. Ja taas Floorale nurgalöök ja neid on nüüd siin ikkagi teise poolega tulnud küll ja veel. Ja tundub tahetakse olukorda nüüd kiirelt mängida. Ja taas jah, siin 13 minutiga ollakse samal kohal just kui esimese poolega. Ehk siis kui esimesel poolel oli ka neli nurgalööki, siis nüüdseks on ka neid juba neli. Aga noh, see statistika on lihtsalt numbrid. Käiakse nüüd taas maas. Purgats igatahes jäi siin kannataja rolli. Ja saab kala ka tagasi mängu. Ja ehkki seal näast või põsest ei kinni hoiab. Eks seal jah, mingisugune obadus oli. Nüüd siin usutavasti ikkagi Flora tsenderdama läheb. Tammik. Läks sinna tagumisse tsooni, ei jõua sinna mitte keegi. Läks sinna pallile natukene liiga palju seda jõudu taha. Aga jah, liikumisi oli seal. Uleksini peanub just kui paistis. Aga noh, vähemasti Flora jaoks ikkagi see edu on käes. Küll 2-1 edu on selline libetee.
ega Tammeka nüüd siin viimasel ajal küll ei ole üle väljaku joone küll saanud. Ja no siis selle väljaku keskjoon õigemini siin jooni on muidki ja üle nende on nad siin käinud küll näiteks üle kasti joone või üle külje joone, kui vaja siin auti visata. Kruusmanelt nüüd taas ikkagi pikem pall. Samal ajal nüüd Ammeka pingil on natukene äkilisemaid liigutusi ja tegelikult tundub ka Flora pingil neid äkilisemaid liigutusi olevat. Võiks olla tõenäoliselt Ivanova üks nendest mängijatest, kes peale tuleb, sest tema on ka selline üks põhitegijatest. Lillemäelt nüüd kõrge pall ja Kaarekas sinna ja nüüd mängijad saavad seal päid küll vahele. Jätku pall ikkagi Floral. Tagant läbi hakatakse uuesti harutama natukene. Oleksin eelt ette poole ja sealt see pall ka pigem sinna tribüünidele. Jääl selle palts ka on ennast valmis pannud. Teda saame siin ka üle nende kahe aasta taas väljakutel tervitada. Küll jah, on ta siin ka taliturniiril mängida saanud, aga just naiste meistriliigas mitte. Sest noh, mõistagi avamänguga ka siin tegemist on. Tark meel. Jällegi Kruusmanilt otsustav sekkumine. Ja Valtsil ka siis kohe kui väljaku lastub. Naiste meistriliigas debüüt, sest nagu öeldud, oli ta siin vigastustega väljas. Kuulus ta küll, jah, Flora koosseisuga ka siin mullu. Ja oli siin valmis ka tegelikult tegusid tegema. Aga midagi ei ole teha, teinekord on natukene elul mingisugused omad plaanid. Lillemäe. Tark meel. Kaarekas sinna tagumist, et sooni Rosenile peale. Aga see pall jällegi on Kruusmanni jaoks pigem selline argipäevane püüdmine. Ja tundub jah, et sama pausi ajal tulevad siin mõlemalt naiskonnalt siis vahetused. Jah, Maria Kiivit ka ennast siis Tammeka poolelt valmis pannud. Ja tõenäoliselt siis ikkagi sinna ründeteravust looma läheb. Flora poolelt samamoodi ikkagi sinna rünnakule neid värskemaid jalgu tõenäoliselt ikkagi viiakse. Ja vast jah, Ivanova sinna keskaitsesse näiteks ei lähe. Aga nüüd vahetused. Eks siis Valeria Liik tuleb Tammeka poolelt välja. Ja Maria Kiivit siis mängu siin 59. minutil. Ja Flora poolelt Maarja Saulep on tulnud siia vahetusse ja Jaanika Volkov tundub ka nii, et samamoodi 59. minutisse need lükked tulevad ja nagu öeldud siis Anastasia Ivanova ja Liselle Palts mängu. Eks siis jah, nagu öeldud, Liselle Paltsil siis on siin naiste meistriliigas debüüt, nii et vaatame siis ära, mida ta meile siin näitama hakkab. Aga taas ka noore mängijaga tegemist on. Üldse tegelikult Flora võistkond tänavu väga, väga nuuruslik. Et kui siin esimene pilk väljakule heita, noh, Kelly Rosen peakski olema jah, kõige eakam mängijaga sealt edasi
Jah, Essiku läks siin lihtsalt tammik ka, aga jah, suures jaos on ikkagi siin väga palju ka selliseid alla 20-aastaseid mängijaid. Mis ka näitab, et siin noh, saaks öelda, et kõvasti veel tuleviku tegijaid, kuigi noh, olevik on käes ja olevikus tehakse ka päris palju asju, nagu me siin näeme. Lähme nüüd. Muutsib kohta. Veel ei leia midagi ette poole ja näeme ka, jah, et Purgats läinud kaitseliini ikkagi nende vahetuste toel Purgatsil. Jah, on ta võimeline mängima seal keskvälja ja kaitses ja tõenäoliselt ma arvan, kui paneks ta ründesse, mängiks ta seal ka ilusasti selle koha välja, nii et vast ei ole tal endal ka ehk suurt vahet. Räämet, Oleksin. Uuesti Räämet. Ja näha ka siis ja siin graafiliselt need vangerdused. Ivanova kohe seal kongse või ülast ei teeb ja jõuab kasti ka. Seal küll jah, seda söötu ei õnnestunud veel läbi saata, aga see vastu nurgalöök on ka, ma arvan, päris hea noos. Kui siin olemegi jõudnud ja 62 minutisse, ehk siis viimane pool tund minna. Ja vahelduseks ka teiselt poolt see nurgalöök. Ehk saab võib natuke sisse poole tark meel selle palli keerutada värava peale nüüd seda jätku ei tule, seal mängija, et natukene langeb ka, Saar proovib ka sinna sumasse mingisuguse vopsu anda ja Purgatsilt eemalt, aga natukene üle Purgats ka, kus juures siin taliturniiril, kui mängiti Saku Sportinguga, küll mängiti seal koondise pausi ajal, ehk et mõlemast võistkonnast oli päris palju mängijaid puudu, seal siis Purgats lõi kaks väravat. Nii et ikkagi seda täpsust jalas on. Kruusman nüüd jälle ei õnnestu see pall, sest et jõuab ta täpselt sinna, kus on Lillemäe. Lootis Lillemäe nüüd see peale ka, et see pall on nende visata. Lillemäe. Palts ja Vöörde tegi sealt ja otsib hea söödule ja vette poole ka. Kahtlemata sellised esimesed lükked on väga, väga head enesekindlad. Uleksinilt kõrge pall ja Tammik saab peaga vahele, aga napilt mööda. Aga jah, kui ma siin, ma ei tea, 10 minuti eest juba ütlesin, et või veerand tunni eest ütlesin, et Tammeka ei ole üle keskjoone saanud, siis peaks jätkuvalt selline olema. Siin see Tammiku pealöök. Ega jah, tegelikult noh, Kruusman oli selles olukorras olemas ka. Ja hindas hästi ära, et temal tegelikult ohtu seal ei ole. Paltselt proovib liini taha ja natuke selline ebamugav pall, mis jääb lõpuks Kruusmani mängida. Merisalul siin käed püsti keskringis. Tahaks seda palli saada kahtlemata. Keskväljale, paltsi peale täpselt. Tammik. Eks siin jah, praegu on see mäng võibolla natukene selline sihitu. Proovib nüüd või mängivad nüüd tegelikult Lillemäe Tammik hästi kokku. Aga jah, kuidagi ei ole selliseid võibolla pikemaid või veenvamaid söödulükkamisi siin just kui kohati olnud. Näetame nüüd, Flora hoiab palli, Oleksin. On nüüd oluline, et selle palli ei kaata ja teeb selle väikse eksimuse seal. Aga noh, muidugi jällegi ise lapib ka
ja lapib nõnda hästi, et Ivanova saab sealt edasi jätkata. Rämetilt ette poole, aga oli seal sulu seis ka, tõusis lipp. Kruusman jällegi võtab selle aja endale, et seda palli rahulikult mängida. Nüüd tuleb korralikumalt päris siia keskjoone peale välja ja jooksevad seal... Oli see Kiivit ja Kramm jooksevad seal keskväljal natukene kokku. Tundub, Kramm võtab selle olukorra tagasi. Ja lubab seal Tammekal seda palli mängida, kas tundub nii, jah. Ja kelle jääb sinna juurde. Ei hakka ette poole seda palli lööma, muidugi lööb selle uuesti seal vastu kohtuniku. Korralik pikk ette. Repkinilt hea sekkumine nüüd ja leiab ääre peal. Nüüd Kiivitile selle palliga, saab pallikasti ka panna. Jõuab see enne Uleksini pea peale ja teisest lainest tuleb peale löök ka. Et nüüd natuke näkilisemad momendid Tammeka poolelt. Ja noh, tegelikult näidatakse ka, et suudetakse kas või selliste... väikeste või kas või sekunditega ikkagi ohtlikuks muuta ja näidata mingisugust teravust. Purgats. Hästi hoiab keha vahel. Ja noh, kui täna on esimene mäng naiste meistriliigas, siis juba homme saab veel neid mänge nauta, küll mitte Soccernet TV vahendusel, sest et igast voorust on vaid üks ülekanne, aga kõik kohalikud ja teised saavad ka kohale sõita. Näiteks homme siis Viljandi Männimäe jalgpallihalli, kus mängivad Vaprus ja Tulevik Saku Sportingu vastu. Mängivad homme ka Põlva Lootuse Tabasalu, siis Põlva Lootuspargis ja pühapäeval on siis Viimsi ja Tallinna Kalevi kord. Ja see mäng siis ikka Viimsi staadionil toimub, eks siis seal ka naiste, sinna ka naiste kõrgliiga siis jõuab. Küll jah, siin hea treener Martin Reim rääkis küll, et päris varakult neile see võimalus kätte jõudis, sest tegelikult alles mullu mängiti esimest aastat üldse naiste liigas. Ja on seal Viimsi võistkonnas ka väga palju selliseid U17 tasandilt tulnud mängijaid või isegi ka mängijad, kes võiksid täna U17 tasandil mängida. Ehk siis jah, päris nooruslik võistkond neil on ja vaatavad õhinaga vast sellele uuele hooajale otsa. Ja no, samad sõnumid on tulnud ka tegelikult teistest naiskoondadest. Et nagu öeldud, Vaprus ja Tulevik ka esimest korda niimoodi koos mängivad. Ja noh, ka nemad ootavad seda hooaega, sest et jällegi sellised põnevad muutused ja kuna seal oli õhus, et võibolla seal võistkonnad üldse kõrgliigas mängida ei saa, sest et erinevalt probleem on. Noh, tuleviku puhul muidugi, kuna nemad lihtsalt kukkusid kõrgliigast välja, siis mõistagi seetõttu. Ei oleks nad täna kui muidu võistlust Andril astunud. Aga jah, siin võib oodata kahtlemata sellist põnevat hooaega, sest et ka rääkinud treenerid ja muud asja osalised, et kvaliteeti on just kui rohkem tänavu ja on ka liiga ühtlasem, et loodetavasti selliseid suuri kääre vahele ei tule, mida teinekord ikka tuleb, kui siin läks Lillemäe natukene julgelt surkima ja saab selle eest ka kollase kaardi siin 69. minutil. Ja et esimene kollane kaart ka siin sellel hooajal antud näiteks. Ja
aga 20 minutit enam vähem minna. Jätkuvalt Flora vaid ühega peal. Tammik niital vastas. Tammik teeb üleasteid ja saada palli kõrvale, kus on tark meile. Seal on löögi koht olemas, aga sekkus väga hästi seal Renateli Mehevets. Ja väga ennast algavalt praegu seal toimetes ja on temast ka olnud palju kasu Tammekale. Et jah, tuli ta ju eelmise aasta seal suvel, siis vanasse koduklubisse käis seal Belgia kõrgliigas ära. Ja on annud ikkagi Tammeka mängule ka palju juurde, samal ajal Floral nurgalöök toimetatud ja suunati see pall sealt ikkagi üle värava lati. Aga see oli nüüd väga napp olukord ja nõnda vabalt ei tasuks löögile lasta. Kruusmann paneb nüüd palli hoopis teisele poole. Aga ega ei õnnestu Tammekal neid palle oluliselt võita. Jällegi nüüd oli seal näiteks Kettersaare peanup vahel. Rosen, Tarkmeel. Jällegi võiks sealt proovida, aga Tarkmeel sealt veel ei hakka. Mul on ka selline hea purakas jalas ja mullu sai mingisuguseid sarnaseid tabamusi näha küll ja veel. Jah, ja kui ma olen siin vapralt oma matemaatikat teinud, et kui palju on jäänud veel minna, siis olen usaldanud siin valesid numbreid, mis on siin ekraani nurka kuvatud. Ehk siis jah, vast selline 5 minutiga tuleb välja, oleme natukene maas ja loodetavasti enam vähem. Saame selle järgi toimetada, eks siis natuke üle 10 minuti jäänud. Et jah, ärge siis neid minu väiteid siin nõnda usaldage. Endal kaob ka siin ajataju ära sellise kõva ja võitlusliku madina peale. Nii et selle arvelt tähendab see seda, et Tammekul on kiirem ja Floral on praegu ikkagi hästi põhimõtteliselt. Ivanoval nüüd vasakul äärel natukene minekut on, natukene ruumi ka. Ja peaaegu seal surfas ennast kasti välja. Või napilt vast surfaski. Aga lihtsalt edasi ei pääsenud. Ja küsis nüüd Merisalu väga hästi seda palli seal. Oli ta tegeliku Flora kaitsatest nende värava pool. Aga kuna oli oma poole peal, siis sealt suluseis või võeta. Ja oli seal tegelikult selline edu olemas, lihtsalt mängiti see maa või ei osatud seda niimoodi seal ära kasutada. Tammik. Niital vastas, Tarkmeel. Ja väga hästi on nüüd siin Tammeka viimastel minutitel ikkagi pannud. Väga vapralt võidelnud. Kristina Teern on ka ennast mängu valmis pannud. Ja usutavasti saab sinna ette poole veel teravus selle arvelt. Kaisa Trinarike samamoodi tuleb mängu ja tuli siit kollane kaart ka ära. Ja nüüd tundub, kas oli patustajaks Renateli Mehevets. Jah, jäin siin seda vahetuste virvarri jälgima ja sinna varju see kaardi tõstmise moment täpselt jäi.
Igatahes jah. Purgatse, Tammik ja Saar palli taga. Vahetusi jah, ära veel ei tihta, ehk siis mängib Flora selle karistuslöögi praegu ära. Saar nüüd jätab selle palli teistele mängida. Tammik igatahes rohkem valmista palli mängima ja paneb pigem värava peale, aga liiga keskele ja see on jällegi Ruusmani leib. Repkinilt. Kaitseliini sinna, Flora kaitseliini see pall kukkus. Flora vahetsed tulevad siin ära. Kristina Teern ja Kaisa-Triin Arik mängu. Jesku Leksin tundub puhkama sai ja tundub ka Ketter Saar. Nii et eelmises mängus kübara trikki pannud Saarele siin täna lisa ei tulnud. Aga meil tundub sellele vaatamata hea. Ja lubab siis Terni ka sinna väljakule natukeseks rügama. Tammeka poolelt ka, seal äkilisemaid liigutusi varumängijad teevad küll. Aga noh. Siin hetke seisuga keegi niimoodi võistlusvormis veel ei ole. Kelli otsib söötu sealt õunale päris hästi tsooni ja natukene ruumi oli õun. Jätkab edasi Lillemets ja proovib seal kast ennast murda ja jõuab ka just kui sinna kohale ka Purgats. Oli oma kreega seal kindlalt ees. Rosen, Räämet. Valts. Aga nii palju võin öelda, et umbes 1.30 oleme me sellest õigest kellast veel maas. Nii et kui saame selle korda või oskavad vaatajad ise seda matemaatikat teha, siis enam vähem sellest saab ka siin lähtuda, kui sinne Floral kõrge nurgalöök tuleb ja paltsilt väga hea pöölöök. Aga jällegi nii keskele tsooni. Et Kruusmanni sellega lihtsalt üle ei mängi. Ja nüüd vaatame. On valmis pannud Karoli kasuk ennast. Ka siin Tammekas uus mäng ja tuli ta Kalevist. On ta mänginud ka Floras näiteks. Nüüd siis tee viinud Tammekasse. Ja on ka tegemist sellise jõulise ründajaga. Kes on kindlasti võimeline ees seal neid palle säilitama ja edasi mängima ja noh, absoluutselt ka enda peale neid olukordi võtma. Et eks näis lihtsalt, kuidas siin sellises mängus, noh, kui ründajatele, Tammek ründajatele seda palli väga palju ei satu lihtsalt, millist panus sellises mängus anda saab. Tirkelis Lillemets tuleb vahetusse ja Karoli kasuksest tema asemele ja Ja võib vast enam vähem kindlusega väita 85. Minutisse see vahetus nüüd jääb. Ja
Kraus saab nüüd teise jaudi järjest visata. Kaasukilti kohe selline esimene niivõrd kuivõrd õnnestunud puude. Mis lõpuks lõpetab ikkagi Flora käes. Palts nüüd karistusalas. Ja tagasi Ivanovale söödu. Ivanova paneb ikka sellise armastusega selle palli sealt ristnurgast ja kaaslastest ja kõikidest teistest ka mööda. Daniela Munalambin ka on ennast valmis pannud. Saab nüüd Lilleme ka selle eks vopsu. Õun pole rahul sellega. Ja natuke vaidleb seal võib-olla. Aga Terk Ramm ei tee seal midagi. Ja nüüd kas läks õunale nüüd see kollane kaart. See on igatahes pikalt see käsi seal taskus oli. Et pigem jah, usutavasti ikkagi vea teinud õunale see kaart läks. Et siis peaks olema kolm kollast kaarti. See on juba täna nähtud. Igatahes tiirnäänud palli taha. Ma näen pehmelt selle palli sinna tagumisse tsooni. Või noh, langes see palli lõpuks sinna tagumisse tsooni tagumise posti juurde. Ja nüüd tuleb vahetus ära ka. Mari-Liis Lillemäe 87. minutil puhkama ja Daniela Munalambin mängu. Uusmannilt nüüd täiesti ebaõnnestunud pall, aga õnnestus niidul seal see pall ikkagi enne floorakaid minema lüüa. Kasuk sai selle palli omaks, purgad selab korralikult seljas. Ja tark meel tagant läbi, Arike. Ja hästi leidis sealt nüüd söödumängijate vahelt ja natukene pudistamist oli. Õnnega pooleks pall ikka Kruusmani kätte vahel. Ehk et ikkagi selline põnevus kestab meil sinne lõpuni välja. Et üks õnnestumine siia või teisele poole oleks sellise otsustava kaaluga. Ja näeme ka siit uuesti, et siin Teerim proovistab palli edasi mängida. Repkini jalg oli ka seal just kui vahel ja selle arvelt kuidagi sealt see pingpongi moment tekkis. Jääb sealt nüüd see palli ebatäpseks. Ja jäi nüüd seal kas niit natukene pahasti maha. Aga võibolla oli see lihtsalt selline kosutuspaus. Ega ta siia nii, et usub püsti, ütleb, läheb lõpuni välja. Ja tõesti viimased minutid ju käimas on. Tark meelelt läheb see pall üle kõikide. Ja noh, Tammekal ikkagi on kiire, aga muidugi on oluline, et siin kiirustaks ka selle lahti mänguga, sest noh, kipuvad osad pallid ikkagi ebaõnnestuma ka ja sealt võib ikkagi alusalt näppu lõigata. Vaatame jälle kukkuse sarnasesse tsooni see pall. Jõun Kasukile. Ja uuesti jõun ja sinna polnud ühtegi sinist jalapaari jõudnud.
Lambin. Natukene lohakas puude. Ja üsta pea. Peaks olema tegelikult 90 minutit täis tiksunud. Natukene lisavas tuleb ka. Aga jätkuvalt ega siin midagi otsustatud ei ole. Tark meel. Ja jällegi Kruusmanni saak. Nüüd öeldakse ka Kruusmannile, et kiire. Aga noh, ikkagi kiirustatakse siin mingits olukordades üle natukene. Jonova. Tagant läbi. Ikka Jovanova ikka näidanud siin teravaid jalgu. Siin olukorras küll on löödud, et sealt nurgalööki välja ei meelitanud. Ettepoole nüüd Tammikule. Jõuab muidugi Tammeka ka kõikide jõududega sinna võimselt kasti tagasi. Nurga löök veel Florale. Ei ole Tammeka, saa rahul sellega. Mehevets on eriti pahane. Ja kui no vaatame, eks siin viimased olukorrad veel on. Pall kastis. Natukene selline väljakerjuv pall ja Tammikult uuesti sinna värava suunda võime öelda, mitte värava peale küll. Tern, tark meel. Võtab puuti uuesti palli kasti ja nüüd on seal rääme, et üksinda ja paneb palli hoopis latti. On sealt üle, aga on ikkagi tulnud neid momente Florale. Küll jah. Jõua need pallid siin täna niimoodi võrku, nagu nad on harjunud võibolla, et need jõuavad näeme seda viimast olukorda veel. Oli seal rääme, et päris üksi ja tõesti latti selle palli seal suunas ja sealt üle värava pigem põrkas. Ja nüüd seal Teern pallile ette ja saab selle eest kollase kaardi. Ja päris närviline on see lõpp, päris närviline on see lõpp. Repkinilt kohe kiire ette. Kelli jätkab. Kasuk üle liini sinna jooksu peale. Ja seal nüüd Merisalu on olemas värava peale ja vihman püüab ja see on oluline otsustav püüdmine siin võib olla. On see mäng lõppemas. Flora on neid esimesi võidupunkte endale kirjutamas. Ja Tammeka on saamas siit seda nappi kaotust. Räämet. Helli seal sai ennast vahele sätitud Repkinilt jällegi pikem ette poole. Ja Terke Kramm lõpetab selle mängu siin ära, ehk siis Flora võtab 2-1 võidu Tammeka üle. Väga tuline mäng, lõpuks võibolla isegi need emotsioonid said mängijatest pisut võitu. Aga niimoodi ta siin lõpeb, ärge veel kuhugi kindlasti ära minge, räägime natuke asjaosalistega juttu ka, aga seniks saate siin nautida tipphetki ja muud head paremat.
Tammeka ründaja Liisa Merisalu, täna napp kaotus küll, aga sinul selles mõttes isiklikus paanil tegelikult hea mäng, debüüd naiste meistriliigas värav. Kuidas sa enda mänguga esiteks rahul jääd? Ma arvan, et võin enam-vähem rahul jääda, et eks oli mõni olukord veel, mis oleks võinud realiseeritud saada, aga selles mõttes, et esimest mängus esimene värav, et ma arvan, et ma olen rahul. Ja tõesti, napp kaotus täna samas, olite seal päris palju surve all, kuidas sa ise oma sõnadega võibolla selle mängu kokku võtaksid, kuidas platsi pealt see madin tundus? Ma arvan, et esimene poolaeg olime rohkem mängus sees, et oli rohkem ründe olukordi ka, aga tegelikult ma arvan, et me saame kõik väga uhked olla selle üle, mis me suutsime teha, et tegelikult läks. Ma arvan, et on vähem kõik plaanipäraselt, et eesmärgid said enam vähem täidetud, muidugi need paar väravat, aga üldis pildis ma ise olen küll väga rahul terve tiimi tööga. No läksite poole pausile tegelikult viigiseisuga, üks-üks viigiseisuga. Mis sõnumid Sire Roops teile edasi andis, mis jutud teil seal riietusruumis olid? Ikka tõsised jutud, et ega siin veel mingit hõiskamist ei olnud, selles mõttes, et teadsime, et Flora tuleb teisel poolal kiirete jalgadega ja sajaga tulevad peale selles mõttes, et olime väga valmis teiseks pooleks. Muidugi kohe alguses lasime ühe värava, aga vaimselt me ikkagi läksime olime valmis teiseks pooleks. Mängisid maskiga, mis mure sul on? Vist on mingisugune ninavigastus? Just sain poolteist nädalat tagasi. Treenis sain palliga vastu nägu ja ninaluude murd on. Aga jah, tegelikult õnneks mingit valu ei ole selles mõttes, et mask on kaitse pärast. Aga nüüd väike koondise paus ees ootamas, siis naiste meistriliigaga täiega edasi. Tänavu siit kõrgemad, kindlasti siit esikolmikud. Kindlasti. Me oleme väga valmis selle jaoks ja väga suure innuga ootama seda. Olgu nii, aitäh sulle, Edu. Aitäh. Ja tuleb meie juurde ka Lisette Tammik. Eks siis täna Flora kapten ja teile hea korralik mäng, saab öelda tulemuse poolest korralik mäng, võibolla mängu poolest, teie olete sellised, kes ma arvan sellise mänguga pigem rahule ei jää. Päris seda ei saaks öelda, aga kindlasti on arenguruumi, esimene mäng ka, nii et võibolla ongi vaja lihtsalt veel kordusi saada, et kindlasti täiesti rahule ei jää, aga päris morn ka ei ole. No teie läksite samamoodi poole pausile üks-üks viigi seisuga. Mis jutud teil seal olid? Tavaline taktika jutt nagu ikka igal poole tavaliselt on, et tegimegi mingid korrektuurid ära, lahendasime murekohad ära ja teine poolek tulime juba päris hästi peale. Nagu ka superkarikas oli näha, siis teine poolek oli meil paremini käes. No ma arvan, et Tammekat tegelikult võiks ka tänase mängu eest kiita, sest et mullu olid need mängud sellised suureskoorilised võidud tänavu, ikkagi nad said teile kõvasti vastu, mida sa ka võibolla Tammeka mängu kohta ütleksid? Jaa, ma kindlasti kiidan neid, neil on palju tublised noori peale tulnud ja kindlasti ka väga head täiendused tulnud, et Keiti ja Liisa ja Valeere, et väga suur kiitus neile ja loodan, et nad jätkavad samas vaimus. Olgu nii ja aitäh sulle, Edu. Nii, ja sellega meie siit lõpetamegi, eks siis naiste meistriliiga avamängust võtab Flora 2-1 võidu Tammeka üle. Küsige ikka jalgpalli lainel, jälgige Soccernet TV-d. Aitäh! Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus.
Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus. Kas asi on kaitses? On. Asi on kaitses. Ja asi on maitses. Ale Kokk armastab jalgpalli juba 20 aastat. Dacia Duster alates 10 390 eurost. Ostes nüüd Dacia, saad talverehvid kingiks kaasa. ABC Motors, Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee